Hello guys, welcome back to my channel. A gu channel zene 2017 ge lat ti gu da, lesu du amai a chang bei video ze upload tew tai da, interest down dibe ziegene lesu du. I continue tew dai gu da, ane i tew dai rabe za hymn song kacheube, anui Zeme ramme, tew nzie mak leu ramme, collection tew lu ze. Haimena chi ra hangge, aipau heleu, tew nzie mak leu ramme tew da, ane, nangnui ne tew chi nei lei, i du, heleu karchi ramme, ruage tew ai nei lei dizai na, aipau video ze subscribe tew ra, ane nggia ze, share lei tew ai, zai pi du pi mi, pi lau kacheube rang, kiamai de lei. I ne na tew rabe leu za, Isua heling ning dau lak lei, pengeu dibe wangchaibe ngau pau leu ze tew ra da, mi kua sia kaine du, i kaine du, pe kie seu lu dezaine i leu gu mei kacheube ne, tew ra de lei. Isua heling ning dau lak lei, pengeu dibe wangchaibe ngau, i keheube kahegibe, i chitewbe a lung ge ga. Hera Khrista chaibe makchai, tage dabe ning dai ra ma, petau gabe a kun gut ze, pengeu tew ra hang i pei gu. Pe pei pe ba, pe pi pi lau, pe lung hereu ka'nggiabe pui, kehungbe ziegene hereu, petu peichu tew gai ra mei. Keta leine a gu sede, Hera hang pei ra buime lei, pa kehungbe ning dau lakbe, a herui ringbe lu nei lei. Heleu ze kedui kau ane, i heleu ze pe gu number singbe chi ta di da. I a tai ge heleu bu ga ziegene lesu du heleu pi bang ze nangnui peu ne ngau index ge Isua heling ning dau lak lei, pengeu dibe wangchaibe ngau pau leu ze Hera ki leu si ge la ku da. Ane, ngkeu ne ze i rangkâng wai mak ku za, a gu subscriber ze 40 mei run da, ane viewers ze, views ze 800 something run rei. Daze please, nangnui gu effort kai ze likes tew ai, zai pi du pi mi pi ai, heleu ze pi kam mai mak ga, nangnui chi mak ga, daze pi kam mai lu ze heleu ze tewchi lau, ane a gu channel ze please pura peu lau kacheube rang de lei.